Vale. Yeah, they can just put it in the first. I'll just wait. Yeah.
I'll take the boys in the restaurant and I'll follow Following you or you following us? No, I'll follow you. To the live stream or we right behind you? I'll yeah. Vengo! I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain, I know it's hard, but to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you, and that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day.
That's all. That's all. So what we Send do this with up to this them is for the grade. So that's just to stay with you guys until Friday. And you guys put it on it. Just as a grade. So I'll just put it. And we'll come through to check on you. Just in terms of recovery. If you see these and if you get your opinions from now, Otherwise, you you let me know what time is it suitable. I don't want to come to your doctor or anything. Should I give you a text? I'll give you a text. Like, because the family services. Thursday, and just confirm. Io adesso ma la coppia non me la puoi lei la Yeah, we'll go at the. You say like. Hey. Is it 11 plus 3? Huh? 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 plus the 3. So that's 8, 9, 10, 11. So the Faasaomoataeao and 8 members of the church. Including the Faasaomoataeao. Yeah, yeah. Huh? Yeah, that's all right. Well, Bawang for you, whatever the ngofos are here, that's it. Yeah. That's it. No one in the kitchen there. You can have maybe one person here, one person here.
Yeah. Find it next week.
Ya, si mai. Kalau mai au. Sumai. Olu linha mai. Lefu mai. Do koula ko le o kau mai fangua. O lefu mai ma o ko sa kau mai ngakai. Lau sunga i lea o whakwenga, ai maiso lea o whainga wenga pai a lea tua. Lau sunga lengi, o sau polo o ke malu ai, i le langi, ma le laro langi. O sau polo wa le fio whaminga o suali, le fio foi kama pa, maiso le vai kanguku, kawaiku marsau whainga, ia kua ma whareaka. Paia bangalunga o le kalesia, kupu mai. Wā, hule kukumua i kuau marakau. Inga i le kai ma le waa fonki. Sua mara vai whamua fō mai kulangi. Tā ole masara umua ma le lau ngiu masai lua. Kama mungua kele, mako o le whare. Afio mai, kala mai a. Ange pa ia maulunga o ainga lua. Ni vai ngore afiati. Pa malo foi sa ngua. Na ko faro ku foi ni foi. Sa ngingot ko finga sao. Malo kau foi fa malo fa kasi na ngei foi. Afiafi o molewa. Kanga pasi no foi mo ka maka ko sila fa i mga kau so fu. Lui lava nga wa amia le kua finga e pole. Par kua foi a Faasao. Ia e whaafukai o lo. Mawar soi fua lau ni lei le suan ko inga vengu e mesor ngo fuahalo. Ia mes pole pa ia ngai kua. Ai nga lua, a lo whaafukai. Ai, ola kako kala me Faasolo. Kulau nga ia le pa ia o le mau ka ngā muori. Kulau nga la fionga le pai whaali. Kulau nga le pa ia whakawhaal mauka. Kulau nga sau paolo ma sau ngafa. Nga sau sema wale. E balau pa ia le kua le pa le kua ia Faasao. E le lei lava o ngamoko le pā ua sila fia le ngei vaenga o le afiafi. Ua whamalolo mai le sunga i le ko inga malolo mang malo ia lengi molia. Ia e kaingange fo le sunga le whawhenga inga ia skor ma le whalikua. Umako o mai inga i whapea kako ngā lulu e whakasi ngei afiafi. Kako so kau au. Kako mawhangwhanga ai. A sirisiri o kaua le sumai o le sunga le whawhengainga. Ia wase upu mawhangwhanga mai le fionga pa ia le akua. O ngai mangaku e ai lava sa kako uloko e whaia. Wale pinangalo lava o le akua ia o le mua e le fuakia. O le kia lava e le se winga e se kasi o le maa e kongi whaako le moanga.
Ia ngea fiafi ia o mako saungi foile. Kere kalesia. Inga mako pese. Ia mese le upu wha uinga le kua ngea fiafi. Ia o kala me wha solo ai lava le kako mafutanga. Ia sa mako wha ilo lea ma wha alo alo lava ngea fiafi. Ya, la tatu. Tahu ni le fiafi tatu. Malawina man pa walu tatu. Ainga le fiafi ora tatu. Tahu di avel di inga le tua. Ora au talo ia pa solo ele o tatu. Rama. Lo wanga ngai ye fa manu watu ia yo. Me o foi o trono ia te au. Ia fa manu watu. Praise the Lord, O my soul, and all that is within me. Praise His holy name. Ia oe le tua siri ese lunga le langi, ma le nei la lulangi, ma lalo ifo le nei la lulangi, e ifo matoto tuli vai uma ia te oe ma watu le vi inga. A wau te tau mauna mea. Ala awai me nganga maulalo le nei fiafta mafa muia mai ina matou mafutanga ma le tapua inga i lau fio le nei fiafta pamuia ona wafa Yesu. Amen. Ato amata le tatou i kamina le nei fiafi i le tatou i inga. Lata mai o i te nala ia le lanu.
tono o fia lava le tua whaafonga mau tātou inga nei e fiat. Resia tātou inga rata mai le aso whaanoa na usu whai pesi le whai ruku ole rata mai le aso
o na mole maule nei vi inga. Ale ai se fatu tu ele fifia mai le tua ia te tatou. E oe, ai au ia la tou, au atu. Fafitai ma le vi inga ele tua e fifia mai loro so i fua lo tatou tua amene. Le fatu tu e mawai tatou le manu malo, teimi fafinei. Ia. Ole, teimi le nei, e silo na taua se tatou. Ma fonga masi malonglongo i le afiong pa ia le tua, la tina fattoa e le ana. O tome si mea Scott Fruen, o le afiong pa ia le tua ne ia fiafi. Mia le tua na ia la na o. Sabe, mo le tua du tu yaso. No me la o la te tina ta so ti sa. Solo mato tama. Io e tama. E nei yaso, e nei taimi. Nei tu la o mato e la wi for nei man. E si tu pia tu la mo mato o ma e la o alisia. Tas tu pini. Si na si pali tua. Se mato no mato tama. Ato tu mai mato tu. Ia oi tama o no marengo mo e fai o mo. E un mato mai mato tu ma un mato tu mai fo. Mato tu pa fan. Se o tau au i mato i tama. E me se no voar. E tu nei i tu. O pula sa o ni la o o. Katia tangata fatawa. Phải lô ấy lên chùa, bỏ lũ cổ ấy chấm mai chùa qua, để vậy màu đúng con đi ý ngộ ấy lên chùa lên, yếu phạm vào là, bên này bên, em muốn đi mà, để xem bên anh ta cho để xem cái Ilangan lei melanga lo folia chui ya cita cu. Atau tu wona ini ni yulang. Atau tu mai ta tu ci. Ma futam enam ta tu baba ayo ko cino na bod ko ini ko cina ko ko cino ko. Ko enam ta tu mai ta tu. Atau tu no na ngalo ko fantasia tu ta tu ri tu ta tu fa olo Yesus Kristus. Haleluya. Ai le mapai e o na ngalo wenga malangona I mafutanga yaso umabai yang le male lo fole tua ilon au na ilona ma asa to ni to no ngalo wen e mato ti bi ai tama ye o Yesu ke bi so wa le o tama le pule la go le tua ne yaso a mato o mai ya ale upu la bo e fo ina mai tama a sa unia tu se upu mai o tama ina ya mato fa do no le ngata na ai nga nei ai nga mo mato upu mala bo lo so fo mo la lo o le nei o la se upu te tai nei ta to I le nei fia le a bo mai le I titolo mta upu lu fa upu se ma ta se fa ngata mai fa upu ma to o le au faitau ina I Whaapertania. O na munui ane leo faitau ina I ngana Faasaomoa Whaapero faitau ina Whaapertania. For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. And we are instructed to turn from the godless living and sinful pleasures. We should live in this evil world with wisdom, righteousness, and devotion to God. Romans 13. While we look forward with hope that the wonderful day when the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, will be revealed. Ile fai
tauina I le ngangana Samoa. Wa le lofa tu no le tua. Wa au mai ai le o tanga. Wa whaalia mai lea I tangata umalawa. O lo wa o mai ia te I tātou. Ia tātou te ese. Mat whaale matau a toa matuina nau whaalalangi. A ia tātou na nofo. Man whautauta. Ma le ami o tonu a toa ma le ami o tua I le nei lalolangi. O whaatari tali atu I le whaatuatuanga e manui ai. O le whaalia leo pula o le tua sisini o lo tātou whaola o Yesu Keriso lea. Amen. Kon mia le tua whai tauina o la whio paia. Au pai tau au baba ai le nei mta upu penana mai le tua. E whaanganga le tūlanga te tari tonu tau telo tātou o lo ilalo I for a name. O tātou talia whaotanga. Ai whai tau le leie I lava I le whaperta nia o whai mai ele upu whapea mai. For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. E tango fitangata tu e se vanga I lua o le grace of God and salvation. E tango fila tau wha e se vanga e lua. O mta upu e tu wha mta upu. Ai, le e tasi lava me lea. Amen. O le grace and salvation. O Yesu Keriso lava lea. Amen. O le alofa tu no o Yesu Keriso lava lea. O le whaola tanga o Yesu Keriso lava lea. O le upu moni lava. And we are instructed to turn from godless living and sinful pleasures. For me, ina ia penana awa wina tato. Amen. Ile olanga, ile savani e pei ona filangalo ia ile tua. Ile awa wina ile tato. Ai o baba ai de tangata penana fa lango lango ile tua. Malona fa boy moe atua malona tali to nunga ile tua. Le ma fu ai ilo tala noa le nei asu. Fatu sala ele tina po le faletua ia fasao. O I tato te baba ai I winga malona tulai mai ona yanga malona tautala. Le fa peta toki o winga ia sao. Le ai o le famela le afiong pa ia le tua. E a o winna ele alofa tu noa le tangata na te fa mo le tua. No win e a win e Yesu mai e yo e ile a mior tangata ai fo ile ngango le tu nga lue to tono lo fa tu no le tangata e fa ilo ai win ai ele te tu pu ni win le ele tu pu fo ni se te o mo tangata le lo fa amen haleluya le ana fu win fa pia ona o le lo fa tu no ona o Yesu Keriso o lo na lo fa tu no la dia le tato te ba ai I fu le langa tina o le fale tua. Tato moli mawine telo te mea tato mafuta ai. A o mau e ian malosi, amene. Ele whape, e ese meta te vai e le panana. Lenga nui. Amene. Ai le ngata dia, e fai foi, pas tangata fia tele. O le ala se mea o sa unita pepere le kalesia. Fai lava malenganga. Mata la ata amen nganga fia ele tu tina lava o te loina lava tato maftanga mulmuli sa tato mafuta te le kep te lo lava fainga ta ele tina ai na wai tu lava o ia amen e tato wa ai ele fai o fie ele fai no fie ro tu la ia tu ai le nganga o no lo ia le nganga o le tu ia te ia le fia mafuta eu te whawhita e le atua, e leo le tangata, o le atua lawa ia. Le ngango le atua ngā lue e tina. E whaapea lawa le mea ro penana tātou papa ai ai. Ai sea, o na sira fia le atua. I le tina. E iai le aso, amene. E le aso lea. E tātou te papa ai ai. E tau nuu wai e umanga luenga tangata. Ai mafuta atu ilo na lik manon whaola. Family will pay terror to open tour for upay, but they'll fight out for upay by merciful for the Lord isn't really being slow about his promise. As some people think, no, he has been patient for your sake.
He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. But the day of the Lord will come as unexpectedly as a thief. Then the heaven will pass away with terrible noise, and the very elements themselves will disappear in fire, and the earth and everything on it will be found to deserve judgment. Whoever I find my or fufuanga polo misele tua, o my lava. It's telling us I o my lava. So my tumor fe upuna se fa mai. O my foi, le aso le ri. Amen. Olo fa tali umai lava le au ke sianu. Amen. Le aso le ri. Amu ia o ia. E o ma futatu. Ele pena ona ola va ai I fa le tonu o nei o langa. Le la ta wasa ele to telo tangata o so ifua. Amen. Amen. Ele o fo ye te ese popo nga pasti nga aisha. Yo lai te tonu ele nga o le lo fa mai. Ile ta ma ai mesele no fua. Amen. Ai le fa tai le tu o le so ifua le tu o le so ifua le tu o lo ye le nga o le tu nga lu ele tai mi nei o lo ta to fe nga ye. Le fa mai Yesu ke bisu o te alu ai afio mai o te awina mai lo so soni. E so soni e te tato I tai mi fa pe nei. Amen. See the fight out on all the lado for Upasuma Fanta Upulavaleto for my. And so, dear friends, while you are waiting for these things to happen, make every effort to be found living peaceful life that are pure and blameless in His sight. Amen. Make every effort. E tato te nofo fifi le muai, tato te nofo fealo faniai, tato te nofo na ona tato te mafan fana. Alofa le tasi. O atu langa lo penana wea ungo le langa le nei vai tau le nei atu nu. Awa nei ngale te ole lofa tu no lo te toni te oi mau. E me fai ona e tu lai na e fa pe atu ono le lofa tu no e me fai ona o fai le ne amen. O le lofa tu no le lofa le tu ia te o te fa pe atu ai I le swafo Yesu Kristo. Amen. Glory be to God. O le nganga fo le o le tu le nei fiafia te tato. O te tali tonu le ei lava msei siro penana ele imisia lava le nei tina ia e mese fare tua. Tero te imu tato te mafuta ai ia ai whaktai au le tua pe o tūlanga lava leo le ono le nganga o le tua penana pa ilo e te tato. Pero fatu fa mai a tito le mai o fa le tanga le tua ele mo na o te ngata o lato wa ato to mo tangata o lato mala le ai fa mai o fa tanga le tua por alofa tu no le tua mo tangata oe vai oe mafatia oe le ato to le malosi amen so se tangata lava fa pena o na o ti ele alofa tu no le tu o le filangalo po le Yesu Kristo ile nei afia ai amu ia o ia o mo fa tasi mo lo tato ri fa ona haleluya o le vi inga fa fo I le tua amen ia na se upu penana fa ma lo si te tato le nei asu ai le ngata fo I le tama ia me se fo I le tali lo tato ma ta nei ile la se e se pule o le tua lava ia pule to atasi al finangalo le tua ya ona tato mua isa ili ya te ya su uma mataimi uma ilona fila ngalo ile ala mai le la fe pa ile tu per pa mai yoni o le upo le tua lava le amen le taimi te sa e telo taimi te sa ili lo ko te di fona taimi le te ma puta ile tua amen so le nei ya so ia pe tato ma puta ya ele la se si pa na ona tumu le lofa ma le nganga pa pitai ya sa ona unga duenga ya ele ngata fo ilea ilona a miu pe na masa ele se pe o sa ele fo se na te toi fa na te replace na ia fa sa amen le o sa lava ia o sa lava na ia amen e pe o fa baile le lu pe te lava le i ta ko mo ona lo fa mai le tu mai o to ma afitfilia o ma es mai e to lava ma ia e mai es lava ma ai fitfili o to amen tu sa longo winala e ese foi la ia sao o le mano filfilia le tua amen la filfilia le tua le wo o lo matai wo vala al wo lo na matai
whawhitai le tua. A o tātou lo penana soifua mai ma tātou te moli ma wina le nei aso. Ia, awana i ngalo, mai le maa na le epa mele whiong pa i le tua. I nei te ita ita atia se me se. Amene. Te uta atia solo pe lungo le awala po au tapo o whera mea. Ai, whawhitai le tua o le wala wina o le pena wha wina le maa ne. Amene. E le whātusara wa peo o sao le maa le ai. O le maa ne wha mai na whiwhidi le tua. Aleluia. Ia le whamanui ai le tua. E le tātou mawhutanga le nei aso whamanui e po le tua e lona upa. I le swafo Yesu Keriso, whamanui atu o ia te oe le tamā. Ia mesi la te li, no whaaro, a mesi la ina kō tātou mawhuta ne whio ki ono Yesu. Whamanui mai, amen, amen. Marita taito kumasta ole fiong pa ia le tua tātou nampa ngoi. Pim ta ua le sunga ya God. Fatua ya Faasao, this is my right hand. Take me out to right my foot ya uia. Ole tamata ole tu fine pole afine, e ta ole afine. I ale rii, ole fatua ya sao. He is my right hand. Everyone knows that. Me uma saba ai e sao tono le kalesia o tupe. The yes singing pa upe is me pa. Hallelujah. Au te me fono tanga le kalesia sao sao ma fola mai o au pa tinum pa alo ala o umana. Wow, tang. Everything's so well done by me. I really miss you, Sao. Yes. You are my right hand. That was go. Ele fanga lo ina o polina. La wa miu. Amen. Me se a wanga. Me ale kalesia tu la Sao fa ma ko. Me se lava talo tupe. Ya si fia. Talo tupe. Tupe nele tape pe inicio kalesia ao. Talo ana no po ai mai Sao e tu sa male. Na ia no po ai ma. E ia se sene. Awo wo ngona le ngana. Pele e wa sa o lo. Wa resi si baba do ma ba ni. Na te ia ia. Ia lo na. So fua Madue tono le kalesia, matama po etina. So every area in the church, you're always supporting, even o te mantua le siteino o le youth. Sawe me tilea ave awangsa eta le support sao o mato misi la mo e lei se tutto mo oi nene ya ato nei ne tualo ya ilan filtoni. Ya si suia lo tulanga me una e fai mo le kalesia te fai mo so inga e fai mo le inga le tua e le tua ya ole para lo le fion fai ale so te lo ta tu o me si ta so ta me ne piapi ole ta tu fai u pese because he lives somewhere beyond the truth o me se la lua mole Santo. Cuidado aí, Leo. Tá faindo. É assim. Because
liunga lua sa mako fa makalanga ngai vai ngole fia mai angen pa ia fa ka fa moka e mesul pa ion moka ngam na lo fa ngai usa mia le kalesia yo kama le fa ku ya fasao de la ke aku lo ko pa ia mo ko mo ma ka ia inga ia faisa nga ngai me alofa ya wapi au fa ma vai o le fa ku ya fasao ia se mako fa la kala ka ku le ia la ka ku pai u ka e tua pa ia lo ma tu tama o le langi yo macho batul bi ingo le fa manu o le fa tai ya te o e vai ngo le fia haleluya o macho poto poto le nei tu lalo macho tama o no le macho fa ma vai atu mo le macho yai le toi sa ningo le tua fine po le fa tua ya fa sao tama macho te fa tai atu le pa io ai ngalua ile macho maftanga ya mese o le macho Falong longo ai la wa fionga pa ia lo matou tamal nei afia i wai le ai lava se mea e ma fai ona mafana fana ai fina ngalo ma loto pa ia o ai ngalua e mai se o le sunga toine a ya le hotel nei afia fi fa per no fo alo wana o la wa fionga pa ia lava lo matou tamal matou te e fai ona mafana fana ai a le loto lo matou uso lo matou tamal ia le matou talo nia fiafi fa manuia tele lava i le pa ia o ai nga lua fa manuia i le matou so ia le ota ma le nofo alo ai mai se o toi sa ningo le tua fine ia fa sao ia lo fangia mea uma lava i te tali sao ngale mul so i fua ai mai se o le matou wola matou te mafuta i pe toi sa ningo le tua fine ia se ia o lava i le aso ma le taimi la fa ma vai atu ai ia mawalunga i pelo lava vi inga lo matou tama ia le matou tatalo le nea fiafi e ala atu lo matou ali faolo Yesu Keriso amen Wa pamaro te lai pamaro fo i mo na le fai ai le nganga le faalo Kalwai o no le vai tau la fono fo mo mai le so le le o le nganga fa pe a tatu mapu atu i fa io no fa ma le le sa ma tu fa tala tel Right, ya la ka ko mai ka si pe vai Paulo fo ga ngai kula les hello Ya ai lei toi so le muli atu pe ona foi lau fetalainga le nei afia ia ua e sina mede ua ngalo ia le ua tau au ina nei o luma le ngata i lea na ua tau au ina atu le mea lofa le ka le sia ia ai sa uni foi le maftanga tina se mea lofa nei ia awa foi le lato hui anganga tofani atu foi le ainga ia ave foi le lato lofa le uso po patua ia fasau ia toi ai la tato awai pe ona tau sa noai foi idea paenga ia ko te ga fai ko se me alo fa moa ya Vai pa vai Ya. Pa comunga lava mai le fare maniu, ma kilo ele ma fa ele pesa, ele ma fa ele ole a ele ma osia pa ma vai ya o ela se ya Vai que é bom esse aí boa.
balik lagi. I love you, Lord, for your mercy never fails. All from the moment that I wake till I leave. Oh, Maybe be strong, rely on God, like I'm not raised you. Your mom raised you right here. We love you. To all Lord. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing. Lea wa e kosivi. Hoi wa o mo singa sa kofu kai lo. Lea foi wa mapu ki alongo le lupe. Sa kalele makara kalafuru. Lea o ke fia ka liu I va kele. Ai o ke popole. Nga ngei pisia lo maka. Kanga liu. Ea ngai latu ne vasi. O ke fia seu foi le akia. Ai o ke foi le no Samoa e labi. O hika. Kawia o papean. Loma o kaia o sa o kaka. Oe o le paa na filifilia e le kua. O ni o spapa i pwesa. Oe o le ipu na filifilia e le kua. E paa inu ai se o na lana. Oe o le malala ola ma koi na mai. Vale, buono. Enge. Eia ngau whaia. Mau kere koe o whaia mau sāpai. Eanga a, ka o ia. Eanga oe o. Io. Ese foi lau soli. Alea lori. Io foi kama wha.
vai kamu. Kau vai ku sa fai na ya kuwa. Pat ya fai. Aka ho foi kala ni. Ole ngalo ko. Oyo suri ba ai ole. É que fala le malu. É que fa tempo é que fala. Wa fangaingo la lo. E fangaingo ina ngalo. Tama ka umo le ngalo. Fa kai kele mo ngalo en fa. Ele ngaka ile so. Ale fa foi le inga, ale fangaingo le ola fa le ngaka. Sai tua le ola. É fiona e balas. Eu falei, pô, eu quero canto de uma mulher. Vale, fio, aí lua, mas com anima. Já lá, pô, nada, maricó. O langue, o nangue, o paduaria, sabe? Sabe, é que ele. Tem lá, o aí, o langue, o langue, o cara, o papel. Dia. Kako papeani o kako, kako le inga. Ya lo fare tua, ya kului o so tua. Ayo. Ya kaula le tua lo toka. Ya uku pupuina. La mo fioga mai grande. Ai lo pelo. Vale, por fuerzas cualquiera, voy a dejar el cielo. Solo se va a eso. Me hago todavía leo con algo. Sí, hoy pasado. Falo, me hay lo que se va. Ya me e aí leo se na longa hape. Kaua se mei longa ai ka con basanga ya se. E aí se tem anu ni. Ma kuleo ma ko sa. Ma ko ya. Io ai leo. Vamos focar. Adesso mi fa mai mi fa sai per la famiglia io cavo sia sai se le e mai o piccolo ma sta fa perché un po' che e ui ai ma le uscire la caristia aveva mamma fatto fare Ao falar bem, ai, ai, really, they tua malong tinggal, ai, ai, ngerti, ai, ponyelok, ai,
Dai palual. Kau ingat ya lo kau lihat tua. Dia pessoa só não vai ver vai dar o canal. Eu vou ir ver com o vídeo nesse aí, sei lá. Dia cá, que chefe fala. Mas ele falou mas o colega. Já. O que é o a lei da mesa da sua So you don't want us to go to the other side? Wa fa malole fe kalai ngai vai ngora fiafi. La lilo ya so buora asi so fale lu ngol mongo. Wa ia ngai ku ai ngalua la leo la va yai se leo la wauma. Buhua kuia fa kingi o kausala ke o la va yai pele ai. Ile se poko ga ko i winga. Anu mo ya ku le fa kai. Para fa malo. Bea le leo la wauma fa ma fo ka woni. Sunga ko inga malo lo mang malo ya lenge molia. Ya ngaka ko le sunga fa fengai na ya le ya spot mal fa ko ya ru. Molia ko sama ko fa kai fa le au ngele fia. O mo leo e ma au fa lo le ke uma maka mo fia wa yai. Waka oko foi a sala o waka oko a se vai moanga. Wa malia foi le papa ngala wa kuele fanga ifo. O faka luma wa faka lalu. Wa malo le au malo si malo fai. Ala idol po ia ngai kuori. O ai ngalua. Le mai ka wa kuele. Fai ale pau fa mavai le ko le kako ko finga ya lewa e ma au de fia. Le ke fa kupu ma ke fa kamali. Ya kawia inga ye fa kupu mo ko le ku me fa ngau ma ko e sea. O ngalo ke fa kupu ma ke fa kamali ke ya fia. Lo fangia foi le kua. La sunga lo ku le foi ya maua so pinangalo. Au nge solo le foi pe ku lolo ko I lau sunga lo kuli foi ya mesi o pa ia o ngai kui a inga lua o mako kalia mal palo alo le ma au nea fiat ia sa mako whanga kalanga lea o i konga kau mako foi o kou kau au ia alo whangia rea kua mako tanga kuai ni maki sa mamuanga ngai kua ka kuai ia sa mako koe whanga kalanga lea mal palo alo lapa ia sa i fua ma i manguia ngea fiat Wah. Pamalo kalai pula epa. Pakai gele mo kalai nga malam-malam. Kalau ayo ngai le mafu u ko lela. O so pula ko mo ra baina. Lange malo suma. Deni. Au yau kaulia no suma spa. Lange maile, dio il faltua. Ngofo aswafa, ma ngofo ako ore kalis. Ngofo miele, tua tayo. Dole. Wafa boy buenga ole. Pai nga malanga ile aso pio pasa. Kato kalo le tua tau. Ai, al kau kuanga. O le loa lo suafa makai, ka lo ngai o puro o suai. Ole malu lua ka moa. Ele la uma ska ka feso suai. Ai ba pero va fora.
Malofa. Om ya. Ya bang ya kele. Me la foi le wale kula ya ku ko la e nge ya fa kele la. Kaile au balos. Wokofu komar kama fka. Ya o me afa penge ele rose me ai pa ka balea la a fa ele so me ai ya me bala me le va ko kama fka. Ya, kako lima ma, kako fa. Halo, halo. Halo, semua. Halo. Didn't know today would be your last. That I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door. And tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another rain around the throne tonight. Love lives on inside me. Hold on, I just grabbed the It's not my place to question. Only God knows why. I'm just jealous of the angel around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. And you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah.
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. Yeah, nakuha. Nakufaknyalo po. Can't remember a day when you weren't around. You were always I still hear your voice in my head. Hear you laughing, see you smiling in my mind. If I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. Yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cried, we cried. We cried, we cried. Why, Guys, really all this girl and then we can make some more stories.